Xibuku xa Ndandidilo, sura di 13. Abrahamu valekangene na Luti. Kwa iyoyo Abrahamu yatiore ku Egipito yabite ushilangaria sha Negevi niwe nkwao nibanje yore yakwete na Luti yabite nawo. Abrahamu yarishile nnobe yakwete ng'ombe niine ilangwa maganga ga prata ni maganga ga oru. Yatiore kushilangaria sha Negevi alunga magakurinda wa Beteli. Niwe agambaga kujaga malo kujagane ni mpaka yakoboshele ba malo rikati jarinda wa Beteli ni rinda wa Ai. Kwa hata ile marakara gao kalakala. Ni kwele hata ile mimba dikandanda Abrahamu ni adirare dina dia kunungu. Alutu yabesheri aga Abrahamu na uyakwete ilangwa yao ni marakara gao. Ninganga na ikombole kana ayo yidi kulama malo gamu. Digongo yakwete ilangwa ejinji. Niludila lwa inyama lwa adijilwa mwana nganga na lukombola kuidishiri. Ni digongo diako wabadi uwengani rikati ja kushinga ilangwa ya Abrahamu ni wakushinga ilangwa ya Luti. Jelenda ijo ala magashina kena ninashina periji chilambomu. Roni Abrahamu atera Luti kuti tukawengana une nimwe ata kushinga ilangwa yangu ni wakushinga ilangwa yenu. Digongo uweni yamu. Chele shilambo shore bujo mwenu kwende tulekangane. Nagamwe kuja ubande wa kunchiji uneshinyale ubande wa kudyo. Nagamwe kuja ubande wa kudyo uneshinyale ubande wa kunchiji. Yuashilo leta Luti shiwatashore shashitiwisha Yoldani yuashiweni kutisha na shinyeri. Paka kurinda wazowari. Wadiji pela gunda wa kunungu roni pela shilambo shakwe Egipito. Ile atende gwa kunungu hadi bado gumula ni rinda wa Sodoma ni rinda wa Gomora. Aluti ni waragu ile shiwatashore shashitiwisha Yoldani ni alunga yeme kungobo diuya. Pele na yidi ni alekangene. Abrahamu ni arigele chilambo shakukenani. Na ambwa Luti aramiri marakaragao ni abite ba maloga kuyandika nani rinda wa Sodoma. Rigati jamirinda ni shiwatashashitiwisha Yoldani. Na bandu kurinda wa Sodoma abangani aga itendo yangalumbana ni itendo ya arambi bakwamba akunungu. Akunungu yatera Abrahamu adi alekangene na Luti kuti pandibo nole kungobo diuya ni kundi vidilo diuya. Kulutanda ni kuiwanda. Shilambo shore shankushiwonasho shinji mpamwe ni mibeleko jenu pakalakala. Mibeleko jenu shinji jitende kari kubaja kutuba pela luundu lwa diitaka. Na yati kukomboleka kulu yalanga luundu lwa diitaka ni mibeleko jenu jishiwa lanjigwa. Jenda shishilambo shoreshi nyikwerya ni nyiwata. Mbadi ni mbadi digongo shinji mpamwe. Kwa iyoyo Abrahamu niwe aramiri marakaragao niwe alamaga kumalo gakuyandikana ni itela yekulungu aya mamureni. Kurinda wa Hebroni. Kuyata ile mimba dija kutendela radaka je kwa kunungu.